Disama Central Reserve Forest Wildlife Sanctuary arlo aron re pen sangti kiphur kaparuhum ahir kangtang parpik ajok apirthe pen amat longle paruhum. Karbi Anglong Autonomous Council kachari kachalom aron ke parlin phakloma? Karbi Anglong ahavar adangpi pen amatsi lapu anset le emek renglor athengno emek angden along amat sangti arlong thengpi koila lahai Mine and Mineral Resource Karbi Anglong Autonomous Council amidu mate Council a-revenue lapu-an aron re pen keklem mate kachonghu chonghi atum lapu-ansi aphai nangkebatlo, pirthe ta nangparubomlo. Nampi namdur thengpi thengphrang anta amam pate ang. Longle aduk pajangplungsi panghun monlo. Bonta labangso aron re pen lapu-an kanghu kanghi aphai nangbatpiklo pu chinilor aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe kiding kachekrong CEM, EM lapen jasemet nampi namdur ingnam raikomji arpu kedo Forest Department anghoi kacherai krim Principal Chief Conservator of Forest, PCCF, Divisional Forest Officer, DFO, Assistant Conservator of Forest, ACF, Ranger atum khangdundesi langdun prong poma? Lasi lahai aron re asai keklem kepangton serakji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe kiding CEM, EM, MAC, MP, MLA lapen jasemet Forest Department saikhi saiphu atum methang methang asai cheklemra kelang charidun pangchingdun asonte mesenji. Atheke jongsi Forest Resource, Mine and Mineral, sangti arlong koila lapen thengpi thengphrang lapen nampi namdur lahai raikom thekthe pulote global warming aphan ta kaphere meme angring dokokji. Lasi Wildlife Sanctuary arlo aron re pen sangti kiphur abirta longsi pherangke atum adim aklong an humri damlo. Lapen haladak adim along inut banghini abangphu angho pen kaningje ateng ke, netum ke Central Forest Range Office pen permit ke-en do lapen royalty ta pibom pusi chethan rinti. Bonta Disama Central Reserve Forest keparlo ahavar angkang an ke Wildlife Sanctuary mate Marat Longri pusi government pen kehok pontanglo. Tangte konat koson aron penlo Central Forest Range atum Wildlife Sanctuary mate Marat Longri ahavar angkang arlo forest production ahormu kedo-an royalty permit kipi un ajakong kedokoklo. Lapen forest aron ateng pen pulote forest production ahormu an ke arni kangsam porphai pho aphi lote tovarpi padam longle. Bonta non ke porphai pho puke aphi alamlo. Ajo apor porphai nerkep, porphai sirkep, porphai kep lapen porphai kre-isi hini ajo jirlo phirlo apor aphi ta sangti karthang dumper truck pachejengtut pulote forest aron kapinchong kopilo ale. Lapen mafia don atum media atum aphan kether kehap alamthe. Nangtum media atum ke news pimaret anchotji, kopilo nangkevi thekpo? Lapuson don mafia atum kaningje alamthe ta angkrak pen mate isi source pen birta longpo. Lasi kaiketa det chari chalom atum hamphang along solang do arat amuluk aphan lapuson keplak viplak vong kalidet ra detpi chari aron, the Constitution of India Article 19, freedom of speech and express, the Constitution of India Article 14, the state shall not deny to any person equality before the law or the equal protection of the laws within the territory of India ateng penle kethe kiding atum Karbi Anglong alongri longpat chari chalom pame asonte longri lapen havar hapat thirthip cheraikom unji lapen paprang dun thekji. Chiklo jonthom bak dolo ho. Jonthom. Oh. Chiklo jonthom mane chiklo jonni ingthang thingdim dolo. Oh, oh, oh. Ihum pen phokep lo di. Ihum pen phokep. Kekom nai ta hum koi kedam lo di? Oh, ani pen mesen te hum koi, hum koi ra pho nanda. Oh, di. Ala tax si chuen dun sar atum. Tax mane kopilo dak kevan ke ha? La sangti agari si van. Sangti agari. Ihum along ko-an lo nangli kedun ke? Ihum along phokep. Phokep. Lasi don throksi lo, lasi pharo thom ra phokep netum la gate along ke-en ke. Arnisi along ko-an truck damdam lo? Ani pen ke chu alom la mesen sen ahut abang ke hum koi hum thomkep lason ananda. Oh. Kopi apotsi nanglitum la gari along tax ke-en non lo? Mane la neli longle kekoi pon apotsi la kechuen non lo. Nangli longle patta do ma? Patta ave. Patta ave. Lake wildlife area pusi nung karjulong. Ko-an ahok? Ko-an ahok ne laba? Athe lapu ke la Disama kengkeng iklo mati ho, la an bang pu iklo. Apu an bang ho pu iklo mati. Si pu abang te ahok nelitum ta patta kave he. Sa longle abang la non ason nelitum chudokhor alongle. Chudokhor mane chutuki dun. Chutuki dunbom. Lasi mala nangpakoi pilo sa chu-en nik detlo. Bang ko-an do ha nanglitum? Don throksi. Don throksi. Komat ma hem lo? Mane hala neli mu atum ta do, hadak la Tiniali along dukan kedo. Amen, amen Kangbura Kro. Okay. Anke halaso along atum amen ke neli an chini-o-e jo, halaso Hanse Sangho to mukha. Nangli abang ke? Neli abang ke Lumbu Kro. Lumbu Kro dei. Nangli. So. Neli aphan in charge, neli in charge kali. Komat in charge ke? In charge kali. Pini hem kesung adam ji. Komat amen ke? Lu, amen ke do, kesung hai. Setame nangliphan si in charge nangpeklo bo. Kali in charge kali hem lagi ne. Duty hisap si bang chot. To choklo, duty in charge kali choklo dei. Acha, hala sangti, hala dak wildlife pen kevang ret la nanglitum koson jalo labang ke? Kachethik koson jani? Nelitum chethik thang la dak ke. Thema angsong pen koson chingki la nelitum chingki. Angsong pen chingki vek ma la? Chinidunde la he, angsong pen authority do si bang vang klem la he lahai ke. Itum lahai chinidunde. Thema itum duty do nangkon dolo la-an cholo. Komatlo nangtum aphan dak duty do tu puna ta? Range pen lo dak ke. Ha? Range pen lo. Kona range lo? Central Range. Central Range. Central Range. Hala Babul Rongpi lo bo. Ranger ke? Dak pon lo he, atum apaisi nelitum vang he dak ke. Ningthang jongjong tong dak ke vang kali, kali, kali. Acha, nangtum ihum along konat endunlo dak ke? Itum kene kagos. Kagos do pute, habe si vang cholo. Ave pute? Ave pute, kene nde, mathe mathe direct office call po, challan pachethan det itum. Kali nanglitum, hadak nelitum spot ke visit dam ahut, hala nangchethan non ateng pulote, kagos ave pulote pharo pho pho si nang. Kali anuttin si athema lagi koyek, athema lahai koyek, anuttin si. La bang nanglitum aphan nangkekoi ta? Kekoi ta lahai ke. Choi si la-an set atum sangti kiphur atum ingreng klung aphi ta forest nangtum angno, pi pusi nangtum ladak illegal pu chini pame, wala ke wala nelitum chinine, athema angsong pen ko picnic keklem ko puson ne ba nelitum chini lahai ke. Dei, he nelitum ja chinine. Nanglitum angsong chingki nam angsong pen kelino khobor mano. An chalo. Ta nangliphan atoi vek ke komat ha? Nelitum lake angsong pen range pen je duty dotha do, ne pulo ako dotha kali itum akam, duty inang lo mati. Oh, nanglitum dak hopta mane chiklo ko jon ko lo dotang dak? Avelang, ini hopta isi ta pleng kai pulo so hita 1 week pak dopo he. Ada ko-an apor pen, ko-an ansi apor ansi kedo la nangtum dak? Nelitum ini ke office time mati di dak kene ne hadi di ma ko pu sabi, kene hola chitoma dong sabar he, dak sitam di ke. Ada 9 baji kan. Acha, nanglitum dak hopta. Ani angsong ko-an an lo? Ani angsong itum ke ketiaba 8 baji, 9 baji angsong. Nangtum kedo dak hopta soselo pulo. Pini Thangthang niphai isi, ningkan 2023 arni, Karbi ningkan kimi arni pachetongdunsi, Tarapung Dherola Tokbi arong talondun. Pini Karbi ningkan kimi pu hokponsi, pini Upper Tarapung Dherola Tokbi arong along, Thangthang niphai isi arni kadokave mekar sarlar do-an chingrumsi talonponlo. Pini sonsi hako pen Karbi atum ta Thangthang ke ningkan kimi arni pu kehok atengsi, pini Tarapung Dherola Tokbi arong ta pachetongdunsi, rong asar Sunaren Tokbi pen mekar sarlar aphan pinkhat pinlarsi, kadokave rong arat pen chingrumpet pen Karbi nijom niti aron ateng pen pini ningkan kimi talonponlo. Lapen pu Tarapung pen kesarnei pen Khoya Hanse pen Karbi Anglong arat do-an aphan kepachinipon ke, ili Karbi Anglong arat do-an setame methang Karbi aron jutang an ke chetengne nangne lapen Karbi ningkan kimi arni ke non pen ke ahokpet pen hokponra talon-et nangji puta pachinipon. To tangte pherangke athengno kaningje alam arjusinang. Nilip pen Lucas Sangma. Karbi aron ajutang ateng pen pini ningkan kimi katalon aputhak nangle the thini than-ik tha. To ra phalang chal tam de ho. Isi vet ta, itum kapachethang abang si bang po, isi aphan nangkang thu apot si, ningje nangkoklo. Ningje ta se kachesik tangta ave. Setame pini ta, nelitum Dherola Tokbi arong, amuk Sundaran Tokbi, Kangbura, alangli rat, alangli rat. Kadokave nelitum kematha dam akesar puta hang atum thang se se ta. Nelitum Karbi aniti, kopi pisi kedolang ma pu nangkarju pa joksi. Nelitum Karbi aniti ke kechengsi ke, kam choklem chodam amuk, ningkan kam sing keklem kedam an seta nelitum ke, Thangthang, tarik isi kecheng arni ke, lahelo. Lasi itum thorat pen dak angkang isi aven si. Lason ke la pli arat itum do-an pen an phi ke itum kadokave India sar jam ha an chophara. pachethang aphan si nang itum la Tarapung keso arni ding ongchel le pusi itum chingri pet pen. Naren Tokbi arat an pensi tong itum ning isi chingvai si. Pini ke 5 tarik isi kecheng arni itum kekroi mene kepalon, thektheda seta kechekroidun, ora lo kepalon, pen Karbi Ingti ta, hako pen ta, la 5 tarik isi kechengsi arni, lasi nanglitum aphan itum pata. Ra kachingrum kam ke lahelo po arnam atum. Dia kardom lo. Tangte pini arni Karbi Anglong along lapuson thaksi methang Karbi jo la-an ke ilitum ke non pini a February 5 achiklo ke ningkan kimi lo pu kachini ongdung atum dolang, halatum aphan nangli kopilo than-ikji? Halatum aphan ta neli ke kethan nangji alam la-an pen lo. Ongdung Karbi atum kachini ta tu hai lang. Ongdung arat chini bahak ko bahak atum ta balang atum bahak pho ta kacharitang atum onglo. Setame neli puji abang ke 5 tarik isi ke ilitum Karbi Ingti binong kechengsi choklem chodam, kadokave kheti choklem chodam, chokhi lumi kekur kehang pen chenglok ta, lahelo ilitum ke atarik binong, akhei binong keklem nangji ke la 5 arni si helo, ilitum kam kechengsi arni lo.